Laithangnai 5th September salmario Udaipur court ni kharwi thangnai asami Zakir Hussain no arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Agartala rail station o bono romkha police. সাধারণ মানুষের আছে না, মাইরে লাইতেছে আইনের লোকেরা। 2021 bisini kaisa NDPS Act case o Zakir Hussain mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaimani Radhakishorpur thanani police. Phiyaba laithangnai 5th September salmario Udaipur court ni kharwi thangmani Zakir Hussain mungwi a khoroksa drugs baniya khlainai. Aboni yagulo bono romnani bagwi hapao ongkhorjak tongmani police. Paithago huijak koktwmani bisingtwi Udaipur court ni kharwi thangnai asami Zakir Hussain no arrest khlaikha Radhakishorpur thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Agartala rail station o bono romkha police. গত 5 তারিখ উদয়পুর কোর্ট থেকে একজন under trial prisoner, তার নাম জাকির হোসেন, বাবার নাম খুরশিদ মিয়া, বাড়ি রাজনগর বটটিলা, থানা উদয়পুর। সে একটা এনডিপিএস কেসের আসামি। সে ওই দিন কোর্ট থেকে পালিয়েছিল। তো তারপর তার বিরুদ্ধে একটি মামলা হয় আমাদের এখানে। তো অনেকদিন খোঁজাখুঁজির পর আজকে আমরা তাকে আগরতলা রেলওয়ে স্টেশন থেকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি এবং ত্রিপুরা সুন্দরী এক্সপ্রেস আর মাত্র 10 মিনিটের মধ্যেই ট্রেনটা ছেড়ে যাওয়ার কথা চেন্নাইয়ের উদ্দেশ্যে। তো ওই সময়ই আমরা, সে ট্রেনে ওঠা অবস্থায় ছিল, ওই সময় তাকে আমরা চিনে গ্রেপ্তার করতে পেরেছি। স্যার, ওই এই যে জাকির হোসেন বলা হচ্ছে স্যার, যিনি সারা সোশ্যাল মিডিয়াতে প্রচারিত যে বাদশা, ইনি সেই নাকি স্যার? হ্যাঁ, সে নিজে নিজে বলেছে, সেও স্বঘোষিত বাদশা, সে নিজে নিজে নিজেকে বাদশা বলে বলে। স্যার, কেসটা কি স্যার আরকিপুর থানার ছিল? হ্যাঁ, ওইটা আমাদের আরকিপুর থানার কেসই ছিল। কোর্ট থেকে পালিয়েছিল? কোর্ট থেকে পালিয়েছে। Tripura Sundori Express train malkhung bai khe phatar hasteo kharwi thangnani naimani a borok. Phiyaba huijak koktwmani bisingtwi saimanwi bono Agartala rail station o kasui narwkha police. কইছি না খাইলেও বসি আমি। বাদশার কোনো আছে না, ইতিহাস আছে না, কইরা দেবে বাদশা। Udaipur ni simi Rajiv ni kokthum, Chini Khorang.